Ҫитес вырсарникун Чӑваш пичечӗн кунӗ. Уяв умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районӗн Тӑван Ен хаҫачӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Редакцире тӑрӑшакансем ҫак кун шӑпах хӑйсен шанчӑклӑ юлташӗсене, штатра тӑман корреспонденчӗсене кӗтсе илчӗҫ. Колхозник ҫулӗ пурнӑҫ ҫулӗпе тӑван ен, тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ ятпа тухса тӑнӑ хаҫат 87 ҫул район историне ҫырать. Интернет калама ҫук пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталансан та кӑларӑм пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр малаллах талпӑнать. Ытти район хаҫачӗсем вулакансен шучӗ чакни пирки пӑшӑрханаҫҫӗ пулсан Тӑван енӗн паянхи вӑтам тиражӗ 2700 экземпляр. Вӑл кашни кӗҫнерни кун ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарпа, кӑсӑклӑ материалсемпе тухса тӑрать. Чӑвашла та, вырӑсла статьясем те пур унта. Ҫулран-ҫул кивелмен рубрикӑсен шутӗнче «Пурнӑҫ таппи». Унсӑр пуҫне хаҫатра ҫырнӑ темӑсем патне эпир ҫивӗч ыйтусем патне пушшех те таврӑнатпӑр. Вот ыйтӑва мӗнле татса панине вырӑнти влаҫ куҫ умӗнче тытса тӑратпӑр. Юлашкинчен вот «Тӑван ен хута кӗрет» рубрикӑра ҫырса кӑтартатпӑр. Ыйтӑва мӗнле татса пама май килнӗ редакци пулӑшнипе. Хаҫат пуҫарнӑ шкул корреспонденчӗ проект та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ӑна ачасене пичет кӑларӑмӗсемпе кӑсӑклантарас, ҫырма кӑмӑллакансене аталанма пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ. Шкулсенчи ҫамрӑк корреспондентсем хӑйсен стена хаҫачӗсене Тӑван енӗн ятарлӑ страницинче вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Проект йӗркелекенсен шанӑҫне тӳрре кӑларнӑ тесен те юрать, ачасем ҫак ӗҫе ӑмӑртмалла тенипе хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех редакци икӗ министерство ырланипе икӗ проекта, грант проекчӗсене ҫӗнсе илчӗ. Паттӑрсен астӑвӑмӗпе пӗр проект. Унта эпир интернет-сайтра вырнаҫтаратпӑр астӑвӑм кӗнекисене. Кирек кам мӗнле ҫын та, кирек кам та хӑйӗн ашшӗ аслашшӗн ячӗсене ҫырса е пурӑнакан вырӑнӗ тӑрӑх унта ун пирки информаци тупма пултарать. Проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Тепӗр проект пирӗн пуян еткер управҫисем ятлӑ. Унта та эпир малалла хамӑрӑн вулакансене каласа тӑрӑпӑр чӑваш халӑхӗн пуян культури аталанӑвӗ пирки. 2017 ҫулта Тӑван Ен хаҫат редакцийӗнче тепӗр хӑйне уйрӑм массӑллӑ информаци хатӗрне регистрациленӗ. Ку вӑл Тӑван Ен ятах илнӗ интернетри сайт. Вӑл ӗҫлеме пуҫланӑранпа ытти хыпарсене куллен пӗлсе тӑма 20 пин ытла ҫын ҫырӑннӑ. Паллах, ҫак меслет уйрӑмах ҫамрӑксемшӗн меллӗ. Тӑван Ен сайт хӑйне евӗрлӗхӗ мӗнре? Вӑл регистрациленӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗ пулнӑ май унӑн хыпарӗсем тӳрех Яндекс Яндекс шырав системине лекеҫҫӗ. Ҫак ҫирӗп паянхи интернет-кӑларӑмсем питӗ вӑйлӑ аталанса пынӑ вӑхӑтра ку конкуренци, паллах, питӗ ҫирӗп. Ӑна тӳсме те ҫӑмӑл мар тӗрӗссипе каласассӑн. Анчах та вот пирӗн шеф-редактор, сайт редакторӗ Елена Губанова ӑна журналистсем пулӑшнипе, корреспондентсем пулӑшнипе тивӗҫлӗн тытса пырать. Тӑван Ен хаҫат редакцийӗнче паян 12 ҫын ӗҫлет. Штатра тӑман корреспондентсен йышӗ те ҫавӑн чухлех. Редакцире вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Кӑсӑклӑ темӑсемпе, ҫӗнӗ материалсемпе килсех ҫӳреҫҫӗ тӑван ене. Николай Платонов, сӑмахран, хаҫатпа 20 ҫул ытла туслӑ. Пирвайхи материал еплерех ҫырӑннине паянхи пек астӑвать. Шупашкар районне французсем килни пирки пулнӑ вӑл. Ун чухнехи тӗп редактор Юрий Листопад хавхалантарнипе алла калем тытнӑ. Кайран пӑхап та тепӗр номерӗнче ун чухне тӑванне эрнере виҫҫӗ тухать. Халь пӗрре тухать эрнере. Тепӗр номерӗнче ҫавна Юрий Петрович Листопад тӗп редакторӗнче ҫавна кӑларнӑ. Пӗрремӗш страницӑра кӑларнӑ. Хайхискер пурте шӑнкӑравлаҫҫӗ, ой-ой-ой, ҫыран, ҫыран, ага. Ну, ала витӗр кӑларнӑ та-ха, ман статьи лайӑх пулнӑ. Вара хайхискер Крещан та вара ҫам пек калама пуҫларӗ. Хальсене статья тухнӑ, давай ҫырма пуҫла. Хӑй ҫырнисене пуҫтарса пырса Николай Платонов нумай пулмасть хӑйӗн ҫиччӗмӗш кӗнекине пичетлесе кӑларнӑ. Ытларах ахаль ҫынсем, ял пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырма кӑмӑллаҫҫӗ штатра тӑман корреспондентсем. Професси пӗлӗвӗ илнӗ журналистсенчен пӗртте кая мар. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗнпе килӗштерсе ӗҫлени тем пек паха, палӑртрӗҫ тӗлпулура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.